Nyob zoo na, hnub no ces tuaj saib lawv ua tus ncej fais na, tsis yog yom, ua tus ncej xa nyas xov tooj na. Hnub no ces lawv ua tus ncej xa nyas xov tooj ces kuv tuaj thaij me ntsis rau nej saib na. Nram no ces yog lawv thauj suab puam los na yom, lawv thauj suab puam los yog tias xuab zeb los tso nram no ces lawv mam muab ib lub maiv cab ntawm txoj kev du du nej pom no los na, tab sis lub maiv lawv tseem cab mus pem tsis tau nqes los na, pliag nqes los kuv mam thaij rau nej saib dua na. Nram no ces yog ob tug ntim na, ob tug ntim ces thaum twg lub maiv ntawd los lub tsheb ntawd los ces mam li tsaws rau saud na. Ntawm no ces yog txiv lws qaub pub pem na. Qhov lawv ua tus ncej xa nyas xov tooj no yom ces lawv ua pub pem, kuv mam li coj nej pais saib na tias nce toj npaum cas. Qhov chaw lawv ua hauj lwm ntawm no na. Lub qhov ncej lawv yuav ua xa nyas xov tooj ces yog lub no na, tob tiag tiag. Plaub lub qhov diam na, lub no nyuam qhuav yog lub thib ib xwb. Ib lub nyob tom no thiab na. Ntawm no ces ib lub nyob rau ntawm no thiab, tob tiag tiag na. Tob tshaj plaws li, yuav luag tob li rau tsev ho. Yog tias me nyuam yaus poob ces yeej tawm tsis tau los li na. Ntawm no ces yog lub qhov ncej xa nyas na yom. Ces tsis tshua muaj xa nyas zoo ces lawv kuj, nom tswv kuj kom lawv tuaj ua ib tug ncej xa nyas rau ntawm no kom thiaj li sawv daws thiaj hu tau, thiaj li muaj xa nyas na. No kuv coj nej mus saib pem lawv lub maiv uas sib tov pem na. Ntawm no ces yog lub thib peb na. Tob tshaj plaws li. Ua ib tug ncej xa nyas no tsis dog dig na. Lawv kuj khawb tsib lub qhov, tab sis lub no nyuam qhuav yog lub thib peb xwb. Khwv tiag tiag li na. Khwv nyiaj tsis yog dog dig li na. Tshav los tshav kub thiab. Sab tiag tiag li os. Ntawm no ces yog peb Hmoob nyob toj siab txoj kev khwv nyiaj na. Ntawm no kuj yog ib qhov chaw siab pom toj roob hauv hav tib si thiab na. Dai no puas sov rau mam li mus them kab tuaj. Tus no xeeb. Tam sim no lawv yuav thawb no mus pem na. Txom nyem tiag tiag li os. Ib lub qhov nyob tod thiab na, ib lub yog lub tod, lub tod lub thib plaub, lub sab tom no yog lub thib tsib. Tshav kub, tshav kub kub. Ceev xeeb dai no koj. Ceev xeeb no koj. Txhob thooj li. Txoj kev khwv nyiaj tsis yog yooj yim na, yuav tau ib lub nyiaj no tsis yog yooj yim kiag na. Sab tiag tiag na. Txom nyem tshaj plaws. Ntsis ua me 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 dhau plaws hauv lub qhov hauv ces yuav npaj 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 hauv los dua. Dhau dua hauv lub qhov no mas sab dua. Ntawm no ces yog pob kws na. Tshav kub kub nplooj pob kws ces tuag tas li lawm. Puag saum ub saum yog ib lub pob tsuas na, ib lub pob tsuas siab tshaj plaws na. Lawv yuav cab lub nrad mus cab pob zeb tuaj na. Ho lub xws li lub nrov nrov tom no ces yog lub es ib ntsis cab na yom, rub tuaj na. Lub no ces yog lub ib ntsis thauj pob zeb nrad ces lub no rub tawm tuaj na. Lub no muaj zog tshaj plaws li. Yog tias yus ev xwb ces ev tsis tau li. Lawv yuav rub mus na. Peb nyob pem toj roob pem no ces tsis muaj tsheb thauj li ces nce toj ces thauj tsis tau ces tau muab lub maiv puag ta li kuv thaij thaij nej saib ntawm no yom ces rub nce toj mus li no xwb na, nej saib na. Yog tias tsis xav lub tswv yim no ces yeej ua tsis tau noj, yeej sab tshaj plaws li na, es ib hnab los yeej ev tsis tau li. Peb Hmoob nyob toj siab lub tswv yim ces zoo li no xwb na, zoo li qhov nej pom no xwb na. Txom nyem tshaj plaws li. Li no xwb na, rub li no xwb. Ces kuv Nkauj Hmoob channel ib zoo siab uas hnub no nej ho tau rov qab los saib caum kuv thiab. Nws tuag lawm na. Mam li sib ntsib nej dua, nyob zoo nej na. Tam sim no ces rub mus na, rub mus no puag pem lawm na. Mam sib ntsib dua na.